Дорооболоруҥ оҕолор! Бүгүн биһиги Сарыал сынньалаҥ кииннэһиттэрэ эһиэхэ Нам улууһун Көбөкөн нэһилиэгэр төрөөбүт талааннаах олоҥхоһут, норуот ырыаһыта, СССР Союһун чилиэнэ Егор Герасимович Охлопков Буоратай суруйбут Алантай Боотур диэн олоҥхотуттан быһа тардан көрдөрө кэпсии кэллибит. Дьэ эрэ оҕолор, истиэхэйиҥ, көрүөхэйиҥ. Былыргы быһылааннаах былаҕайдаах дьыллары быраман быралыйар мындааларыгар урукку оспуоттаах оһоллоох одун дьыллар уларыйар уҥаргыт түмэлигэр саха диэн саҕалана илигинэ, омук өһүк диэн олохсуйа илигинэ Үөһээ бөҕөлүгэрдээхтэрэ үтүө-натаан былдьаһалларын саҕана, аллараа бөҕө дьылҕалаахтара аата үүтэ суох алдьархайы тардалларын саҕана, сэт-сэлээн дэлэйэ илигинэ, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду айыллан үөскээн турбута эбитэ үһү. Арай биирдэ олоҥхо дойдутугар Кыталыктаах Кыладыкы диэн сиргэ баараҕай мас үүнэн тахсыбыт. Бу мас таах мас буолбатах эбит, кини аал кудук мас диэн олоҥхо дойдутун маһа. Дьэ, бу Кыталыктаах Кыладыкы диэн сиргэ уоллаах кыыс оҕолор айыллан үөскээбиттэр эбитэ. Доо-доо, ала көрөхтөөх Лантай Боотур диэн буолабын. Дьэ бу Лантай Боотур бухатыыр балтылаах эбит. Онтон мин Бэйтэҥсэ Куо диэн буолабын. Дьэ, бу дьоммут элбэх сүөһүнү, сылгыны иитэн, байан-тайан олорбуттар. Ол олордохторуна биир үтүө күн Алантай Боотур иннигэр ачы-бучу диэн сорук боллур уол тиийэн кэлэн маннык диэн саҥалаах буолла. Ауляһыттан, ауляһыттан Онуоха туран Алантай Боотур сытыары туран сыаналаата, туруору туруохтара. Өрүтэллик бухатыырга биэрбэтэхпинэ, кимиэхэ биэримий? Аныгы ый туолуута кэллин. Адьы-будьу үөрэн-көтөн төптөрө Алантай Боотур уруу тэрийээри ыһыах ыһардыы бэлэмнэнэн барар. Ол сырыттаҕына тус соҕурууттан абааһы улууһун ааттааҕа тиийэн кэлэн суода хыс гына түһээт ыллаан ырыта бара турда. Тимир суодабыллаах диэн киһи этэ соҕуруу сарыдаа дьолуо хааллаан тойоно буолбут орулуур уот моҕой бухатыыр диэн баар Эн балтыгын бэлбэксэ куону айах ыйдар биэрэн биэрбэт тылгын биллэриэҥ Дьэрэ нохойдоор, орулуур уот моҕой бухатыырга биэрбэтэхпинэ, кимиэхэ биэримий? Аныгы ый туолуута кэллэ. Дьэ, доҕоор, аныгы ый туолуута көр-дьэллик күтүөттүү кэлэр. Ыһыах ыһан истэхтэринэ соҕуруу халлаан анныттан тыас-уус буолан буола түһэр. Абааһы уол айаннаан иһэн көрөн Алантай Боотур утары сүүрэн тиийэн абааһы уолун атын төбөтүн быһа охсон кэбиһэр. Абааһы уола соһуйан өрө көрө түстэ, ойоҕоско ойдо. Арыдьаалы! Хайа доҕоор, бэрт киһитэ диэхэлээх, үтүө киһи үөннээх буолар эбиккин дуо? Аны баһын быспыт эбиккин дии, чэ кыыһырсымыахха, дьиэҕэр сирдээн ис эрээ Алантай Боотур туох диир эбитий, истэн Абааһы уолун ааттааҕа, көстүбэт уолун күтүрэ. Хаһан көрбүккүнүй? Абааһы аймаҕа айыы кыыһын ойох ылан, олох олорон, оҕо төрөтөн олорбуттара. Инньэ диэт Алантай Боотур охсуоланан барда. Абааһы уола көтөн тахсан тиит үрдүгэр олорон ырыалаах буолла. Мин диэтэх киһини киһи эрэ оҥостон баччалаах дойдуга эрэйбин ыыттан, хаарыан аппын үөрдүҥ, онон балтыгын биэрбэт да буолларгын илдьэ барыам. Ол курдук 30 хонук устата охсуһан орто дойдуну үнтү кэстилэр. Сыа киһи сылайда, эт киһи элэйдэ, сэниэ сылба быһынна. Айыы уола кыайан эрдэҕинэ кэннигэр кыыс саҥата субу маннык диэтэ: Убайдаатар убайым тохтоо, иһит эрэ, улуу күтүр уордаах дьайдаах эбит, хаанын аан дойдутугар тарҕатыма Өлүү, сүтүү буолуо, антах ыалдьыттарын күүтэллэр, барыах Алантай Боотур сөпкө эттиҥ диэн сөбүлэһэн балтынаара барсар. Бухатыыр биирдэ өйдөнөн кэлбитэ, абааһы кыыһын ыга кууһан атыгар олорсон иһэр эбит. Аллараа дойдуга барсан иһэрин өйдөөтө. Абааһы кыыһа ойох тахсаары албыннаан илдьэн иһэриттэн Алантай Боотур иһэ буһан, ыга кыыһыран кэллэ да атыттан ыстанан түһэн охсуһан бардылар. Алантай Боотур абааһы кыыһын сиһин булку саайан баттаҕыттан ылан аллараа дойдуга үүрэн үтүрүйэн кэбистэ. Ити курдук кыайан-хотон дойдутугар тиийбитэ, ыалдьыттара тарҕаспыттар. Иннигэр харахтаан көрбөтөх айыыттан абааһыттан ураты оҕо олорор. Ол оҕо маннык кэпсээннээх буола тоһуйар эбит. Аһылыттан, аһылыттан, баһылыыт сыыһы, баһа канайдан диэн, аһа-аһалаах. Түөһүс бөкөнөйдөн биэһэн үйэлээҕим, уһун аҕам ийэм, соһон уһуруутта, силлиэ-боллоо буолбутугар баһылыктыы сылдьан, кулугаан бүттэрэ бэйэм аатым, аар норо хойдан, уоһул биэһэн этим, муҥунаһан кэллим, оһон-оһон оҕо, оһон-оһон тоҕон, киһи хара гын, гын. Халантай Боотур мин охсуһаммын бу оҕо тулаайах хаалбыт эбит диэн иитэ ылар. Сылайбытын таайан утуйан хаалар. Өр да өтөр да утуйбутун билбэккэ уһуктан кэлбитэ доҕоор, дьиэтэ тыбыстыҥныы, ким да суох. Кыыһын хаппахчытын үрдэ үрэллэн сытарын көрөн уордаахтык кыыһырда. Уонна соноҕос атын ыҥыран ылбыта ата тиийэн кэлэн киһилии кэпсии-ипсии турда. Анньыым, анньыым, табырыкпын, табырыкпын, тойон иччихэйим барахсан, эн тугу билиэххиний, мин истибитим, эн балатыгын мантан тус хоту толорото туох дьаҥы дьулайыгар дойдулаах Хорун боллуолага куолунан албыннаан күн эрэли бухатыыр кэлэн уоран барда Ону бэйэҥ эмиий өлбүтүн иһин кэллэ быстыбытын иһин салҕанар киһи буолуоҕа Анньуу, анньуу Иһиттиэм, истибэтиэм диэх курдук, ойон туран атын тутан, ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан баран, тордостоох туос дьааҥы манан буолуо диэн санаатынан таайан, сүрэҕинэн сэрэйэн баран истэҕэ. Бу иһэн туос дьааҥыны көрө биэрэн атын ыҥырдахпына баар буолаар диэн баран ыытан кэбиһэр. Алантай Боотур обургу үс ураһаттан бастыҥын булан тиийэн тоҕу охсон кэбиһэн баран үөҕэ-мөҕө турбута үһү. Хоруот күн күннэри бухатыыр, оо көрөн атаҕастаабыккын, чиэрэс көрөн сэнээбиккин, суон буруйун муннугар тиийэ мустубутун, мундалыыргын тиийэн кэллим. Итиэннэ охсуһан кумалаһан бардылар, өр да өтөр да охсуспуттарын билбэтим. Ый орулуур 30 хонугун туолуутугар иккиэн тэбис-тэҥ буолан баран тордостоох туос дьааҥыны таҥнары сүүрэн күн эрэли маннык саҥалаах буола турда. Алаатыгар Ала кырыктаах Алантай Боотур күүспүтүнэн тэҥ дьон буолан биэрдибит. Онон үөһэннэн алларааннан күөн көрсөн көрүөххүт. Онно ордор күннээх буоллахпытына, күөх муорабар киирэн сумара тааһыбытын бааннан бараммыт муораҕа түһүөххүт. Онно биллиэҕэ хайабыт сылбырҕа сымсатын. Дьэ, эппиттэрин курдук муораҕа киирэн тимирэ оонньоотулар. Үс түүннээх күн устата хайалара даҕаны тимирбэккэ дагдайан тахса турдулар. Ол кэннэ Кытай бахсы устарыгар тиийэн тоҥ болгуо буолан сытан биэрбиттэрин үс түүннээх күн тохтообокко уһаарыллан хайалара да иннин биэрбэтэ. Кинилэр диэтэх дьоно ол кэмҥэ оҕунан ытыһарга сананнылар. Дьэ доҕоор, эмискэ үлүгэр ох тыаһа сыыгыначчы тыаһаан кэллэ да, Алантай Боотуру хайҕахтаах хара быарын тоҕусолоон ааста. Ол сытан Алантай Боотур соноҕос атын ыҥыраатын кытары харах чыпчылыйыах бэтэрээ өттүгэр баар буола түстэ. Алантай Боотур илдьити этэ сытта. Күтүөппэр Көрдьэнник бухатыырга тиийэн этэ оҕус, өллүм, өрүһүйдүм диэтэ. Ону аппыт эҕирийиэх бэтэрээ өттүгэр иһиттим истибэтим диэтэ да, көр дьэллик бухатыырга тыллыы оҕуста. Көр дьэллик сорук боллурдуур Алантай Боотуру тилиннэрэргэ бардылар. Алантай Боотур сэниэ күүс ылан дойдулаах киһи буоларын быһыытынан дойдутугар бараары балтыгар Лэйбэнсэ Куоҕа тиийэн илдьээри гыммытыгар Аҕалаатар аҕам, убайдаатар убайым, эн мин суолбун ирдээмэ, окко түспүт оҥоһуулаахпын, эн аналлааҕын саха саарын тойон сабыйа хотун кыыстара Кыыс Ньургустай дьахтара саарына бар, күнэлэри күтүөтүн энэлэр хаалара күҥҥэр үрүҥ этиҥ бүрүйүөҕэ. Аатыҥ харайыаҕа. Алантай Боотур айаннаан иһэн үтүө киһиэхэ өй киирдэ, бэрт киһиэхэ мэйии киирдэ. Мин кырдьык даҕаны бу курдук соҕотоҕун сылдьан туох үтүө аатылыамый? Туспа улуустан туора нэһилиэктэн тэҥнээх доҕор булунуохха сөп эбит. Өр да өтөр да гыммата, Алантай Боотур соруктаах сиригэр тиийэн кэллэ да, бастыҥ сэргэҕэ атын баайан кэбистэ уонна этэр: Саха саарын тойон табыйа баай хотун тус бэйэҕитигэр дьоллоох ытыскытыгар доруобуйа тутуу. Ким хайа кэллэ диэтэргит охтон биэрбэт оҥоруулаах түһэн биэрбэт төлкөлөөх ала кыраттаах Алантай Боотуру диэн бу кэлэн турабын. Маанылаатар кыыскытын кыыс Ньургустайы ойох биэрэр биэрбэт тылгытын биллэртэрии туруун диэтэ. Онуоха хаппахчыттан кэрэ бэйэлээх, аҕыс кырыылаах, кытуу көмүс куйахтаах кыыс Ньургустай тахсан кэллэ да субу курдук тыллаах-өстөөх буолла. Хайа дойду аратыка баата Акаарыта кэлэнэ кимнээхтэри иһини курдук иҥнэрэри Аана курдук алдьатарын тураҕын. Диэтэ да дьахтар тэлэкэччийэн таҕыста соҕуруу диэки суһуоҕа субулла турда. Биһиги киһибит Алантай Боотур үөскээбит үйэтигэр төрөөбүт сааһыгар кимтэн да үөҕүллэр ини. Кыһыылаах тыл истэн баран туруо дуо, охсуһан киирэн бардахтара. Ый 30 хонукка охсуһан баран уоскуйуох курдук буоллулар. Этиһиилэрэ иирээннэрэ уурайда, илии-илиилэриттэн сиэтистилэр, тарбах-тарбахтарыттан тутустулар. Алантай Боотур субу курдук тыллаах буолла. Дьэ эрэ, Кыыс Ньургустай кыыс анала омук анала, онон эн биһи ыал буолуох, алаһа дьиэни тэриниэх диэтэ. Ол курдук аал уотуттаннар алаһа дьиэни тэринэннэр, алтан сэргэни анньаннар, көрө-көрө ону уйалаан, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, байан-тотон, аат барҕаҕа анньан, тоҕой сэлэни киирэн олорбуттара эбитэ үһү. Болҕомтоҕут иһин махтал.